Nenda ũkethya mwĩthukĩĩsya wa kĩsese kya Athiani FM, na no nasye mũsyaĩĩsya wa Athiani FM, nũndũ nĩsĩ ve ala matũsyaĩĩasya kwĩsĩla YouTube, makatũsyaĩĩsya kwĩsĩla Facebook, na mũkatũsyaĩĩsya kwĩsĩla Twitter. Nyie nĩtawa Bonaventure Mutinda, vendew'a mbĩtaa Boni, mũtumĩa wa Kĩkamba ũla wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsĩ ya matumbĩ kũtinda ĩtũkĩlangĩlw'a. Na vale na timu ĩla wĩthaa nayo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Maasanja na Athiani, ĩla kwasya timu nĩwetete mbaka vamwe na mesa yitũ ya maũvoo, na ĩndĩ ve maũndũ ala tũkwĩthĩa tũineenanĩsya. Ũnĩ wa kĩseko kĩsekei mwene official public noise maker Mũkamba Mũjanja. Na ĩno nĩ timu ya breakfast, ndũkĩlwa likavo. Yes, na nĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, ũũ nĩwe Jarvis Kĩmũyũ wa Nzio, kaũlwa mwĩw'a nthĩnĩ wa ĩthe ya maũvoo. Kĩla kĩokonĩ kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa katano. Wasya ũsu ĩthaa mwĩw'a ĩndĩ, wasya ũsu nĩ wa mwana ũyũ mwene ĩndĩ, Jarvis Kĩmũyũ wa Nzio. Katũikunĩkĩla ĩndĩ maũvoo monthe kũla makĩtĩkie, makĩtĩka wĩto, na isio mbingĩ mwĩthukĩĩsya tũikunĩkĩla syĩndũ syonthe ĩndĩ ila siendee na kũvinyĩĩa ũũ mwene nthĩ, kana mwĩthukĩĩsya witũ wa kĩsese kya Athiani. Na ĩndĩ tondũ tene nakwatha ve maũndũ twĩthĩa tũisisya, na mwaka ũũ ta Athiani twĩtanĩa myaka 10 kuma ĩla kĩsese kĩĩ kya Athiani kyaendie kĩsevenĩ. Na twĩ atatũ vaa ta timu ya breakfast kana ya Maasanja. Ĩĩ. Twalikile Athiani katika mavinda kĩvathũkany'o. I think twĩ vaa Jarvis we mũkũũ. Jarvis we kĩthathi. Mjanja nĩwe lumaita. Twenda o kũshare o journey itũ kana o ũndũ maisha methĩĩtwe mailyĩ kuma ĩla twokie Athiani, wokangie ata, kwĩtha wĩ part ya timu ĩno ya breakfast kana ya Maasanja still kwĩ challenges ila syakwa. Ti we kĩthathi. Ninye kĩthathi, lakini Wamanya na Athiani. No ũsyao, no ũsyao ĩtina, neka. Eka nĩ kakũkũ. No ũsyao ĩtina, neka. Anyway, nthĩnĩ wa Maasanja na Athiani, na savalĩ ya Athiani. Yĩthĩĩtwe savalĩ nzeo na savalĩ ndaasa. Kuma yĩla na joinie 2016. Ĩĩ, 2016. Na watalesye myaka, twasye yũka myaka mũonza, thanthatũ vandũ. Na kuma ĩvindanĩ yĩu, nthĩnĩ wa Maasanja nĩ kĩlungu kĩmwe kĩla kĩthĩaa nĩ ta kĩtw'ĩkĩte kĩsese, Maasanja na Athiani. Ĩĩ. Nũndũ kĩndũ kya mbee ĩla wona nĩ ta amũka, na wĩamũkya andũ, na wĩamũkya ũkomete, nĩ kũmaanisya kana maendeea na kũkoma mpaka wĩoo. Vakũma mpaka wĩoo. Kwoou, nĩkyo kĩtumi ngwasya kana ĩ timu yitũ ya Maasanja na Athiani, ndonya kwasya kana ĩtwĩthĩĩtwe o twĩyumĩtye na tĩkathũkũma na vitii kwĩkĩĩthya kana mwĩthukĩĩsya witũ wa kĩsese kya Athiani nĩwetha ĩndĩ achangamũkĩte mũthenya w'onthe. Ĩĩ. Nũnakwĩa na ketha tĩthaa tĩkomete. Ĩĩ. O na ũmũnthĩ ũkwona ndwĩ TV-inĩ, twĩtha vaa TV-inĩ. Sure, sure. Kwoou nĩkyo kĩtumi ndonya kwasya kana savalĩ ya Maasanja na Athiani na kuma ĩla nookie Athiani, ĩ savalĩ nzeo, nookie nambĩĩa ta nĩ intern, nooka na kũna neetha nĩ reporter, nathi ũka Ilovi yĩ yonthe yu andesĩ. Ona kũla wĩwa mũnyanya ivyo wavenewa simũ. Kũu kwa ya no akũnĩ simũ, na nĩ no mazima kamũtethya. Makamũtethya. Na nesa kwĩthĩa ũguo. So, ndonya kwasya, nĩ savalĩ yĩthĩĩtwe ĩ nzeo. Na wethĩa nĩ nguo mũyo nĩ kwĩthĩa nĩwĩsĩ kĩndũ kĩla kĩseo nĩ kũthũkũma na andũ mũũkwatĩanĩa. Sure. Nũndũ mũte ũkwatĩanĩa, ndwĩsa ũchusa ũithũkũma nao. Nĩw'o. Ndwĩsa ũchusa ũithũkũma nao, na ndwĩsa ũchusa ũla ũmwĩthĩa wĩanĩ nũũ. Ĩĩ. Kwoou ũka ũkathũkũma na meva. Ala meva. No mũtũi na colleague ũtasakũa. Ĩĩ. Na option ĩla yĩvo nĩ kũchusa ũndũ ũrelate namo. Nĩ kũchusa ũndũ ũrelate. Ĩĩ. Yeah. Ĩĩ. So, savalĩ ĩthĩĩtwe ĩ nzeo. Ĩĩ. Na ndonya kwasya kana kĩndũ kĩla kĩseo nĩ wendo. Nĩ timu yĩthĩĩtwe na wendo ya Maasanja. Ĩĩ. Na yĩthĩĩtwe na kwĩyumya. Nĩwĩsĩ kũamũka kĩla kwakya. Ĩĩ. Ti kĩndũ kĩ laisi. Ĩĩ. Nũkomaa ũkakoma ũvyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ve mũthenya wa mũthuenga. Ũkakoma ũkaema ũmantha na mũjanja. So, no kwĩyumya na effort ya mũndũ na nĩwĩsĩ Maasanja nĩ all about current affairs. Ĩĩ. Kwoou oviti ũla wĩthĩe nĩ timu, nĩndanaa mũno nĩkwĩa, nĩ mavinda maingĩ Bonaventure ĩla ĩw'aa nĩkwĩa, nĩnũkĩte sio yĩthukĩĩsye kĩmemeu. Ĩĩ. Ũkavĩndũa nĩ kwĩthĩa ũla nĩ ũneena, ti informed. Nĩw'o. Sure. Ĩsu ĩ safari ya Jarvis. Na kwa, okay, nye Athiani ya mbee, nokĩte 2012. 2012 yambĩĩa, na yu nakũniwe simũ nĩ o kũndũ, matĩnĩ o kũndũ natwaa. Na Yu nĩ vyaka. Ndianĩvasie kaa. Eka kwasya ĩnaĩthasya. Na yu ndakũnwa simũ no mũndũ ambĩa, "Ĩve kĩsese kĩkwambĩa, kĩkwĩtwa Athiani, bla, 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 bla." Nye natũma mathangũ. Okay. Ĩndĩ wesa kuwa nakũnwa simũ nĩ wa, "Ndũke interviews." We, yu kĩndũ kya ndanamona, inambaĩke ngũa yĩva. So yu mũthenya wa interview wavika we nooka. Na nooka nethĩa, okay. O, andũ ndiamesĩ, lakini la yu o kũla kũmanyana ngeya, "Ĩsyĩtwa yĩĩ nĩyĩw'aa, ĩsyĩtwa yĩĩ nĩyĩw'aa." No inye ndesikie. Ĩĩ. Yu kwananga ũvoo yu. Ũla, ĩla twavikie yu kwananga ũvoo, o kau, ala ti panel yu. Ĩĩ. Panel, ũla wa katika panel, oka akwete list asoma masyĩtwa. Asoma masyĩtwa yu atwĩka ninye ngwambĩĩa interview. Nĩnalika nakũnwa kĩndũ, lakini wethĩa ti ĩvinda ya Ngai, of course. 2016, nĩvo nakũniwe yu simũ ya mbee ya Athiani. Ndĩkũlw'a kana no nĩthũkũme na Athiani, kana no nũke. Lakini wethĩa naĩ vandũ vangĩ nathũkũma. So ndasya, okay, yu nũkwĩw'a ndiwe nĩnamba kwĩana. So nĩngũnidi time, nini, nini. Na twekala, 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 2018, simũ ya kelĩ ti ĩno yoka. Ai, nethi kwĩsĩ ũũ, nasya, eka nĩ take chance kĩ. Na the rest is history, nũndũ kuma yu 2018 July kũka ũvika ũmũnthĩ, ĩ safarĩ ĩthĩĩtwe yĩ nzeo, o tũendee na kwĩana vamwe ta kĩsese, na o kũthuthania na kũkĩlanĩa ona at a personal level, nũndũ ve kĩla nzomaa kwa Jarvis, ve kĩla nzomaa kwa Mjanja, ve kĩla nzomaa o kwa ũla ũngĩ, ũkethĩa ta andũ ĩndĩ nĩtwaendeea na kwĩana. Wow. Nyie ndonya, mbona kwenye ndisi kana nũlilikana, ve ĩvinda nakwĩtina piũ. Na ũkũnĩte simũ. Na nayo yandĩkwo. Nayo yandĩkĩte seseni. Tie na kũnanĩte simũ. Na kĩtio kwa no ile maya mũthemba nĩtisi. Nesiye miti no, neno nendo kia neno. Mana mana. Kĩndũ kĩla kĩa kya mbee kya ngũsĩĩsye mũno, kyatumĩte ngũne simũ ĩvinda yĩu, ngĩkũnĩa Bonaventure. Nũndũ kwĩthwa Athiani nĩkyo kĩsese kĩla kĩthaa across that. Lũka yitũ thengee Kĩkamba. Amĩrũ, Aembu, na athoni maitũ Ekũyũ. Nĩmew'aa, nĩkĩw'aa kĩmaũnĩte. You know, nũndũ ĩvinda ĩsu no naendaa ground. Lakini ũkethĩa, nĩmethĩwa me proud nakyo. Yu nakwa nũndũ lũka isu nĩsyendete. Na nĩsyĩsĩ. Yu neekũlasya ĩĩ. Yu kĩla kĩla kyanthĩnasya nĩ, nĩ va nĩthi. Ala mwĩthĩ ndwĩw'a yu, wona ĩsu ila ũta. Nĩ va nĩthi nĩ, ũkethĩa ũloka isu nĩ ngũsioni. Tondũ nũkũnĩawa thimũ na akathũkye mũndũ. Ũkethĩa ngũneena Kĩkũyũ friendly, na nĩmethukĩĩsye. Yu ĩvinda yu nakũnie, nĩ tene mũno nakũnie njo. Mbaruvyenya namwe, ona ndiaĩsĩ nũkũmya. Na ona ndiaĩ namwona Bonaventure nonanie nake first no kathi. Namũkũnĩa simũ wa mbee, nĩanjĩsilikene namũtavisye ata. Namwĩie no nenda ũthũkũma Athiani, akana iliki. Ambĩa naku kwenyu kũthĩthũkĩa. Nĩkũthĩthũkĩa mũno. Akwena, nĩkĩ tweke. Nĩkũ kyathĩna nũndũ nĩthi ground. Ũkethĩa nĩ sawa ĩkwĩthukĩĩw'a, lakini kwitũ ti kwĩ. Wenda ũkakũna ũkethĩa no Athiani. Yani, nathi na kũku mbere, Mĩrũ, ũkethĩa. Ndikĩwe ngĩma. Ĩĩ, ũtaĩle no, nĩwĩsĩ Athiani ĩthukĩwe kĩla vandũ. Ĩĩ, ĩthukĩwe kĩla vandũ. So, ĩvinda ĩsu nĩw'o nakũlya mũndũ. Lakini twesa kwĩkala. Na Ngai ambĩkany'a nesa kũnũa simũ. Anewa, na njoinie Athiani. Naĩ na wia mũno. Kana, mũndũ ũla wa mbee wathĩnasya. Yani, mpaka naũvoya. Nĩkũlikana na mboni. Ũndũ kĩndũ kyu kya mbee, isu nĩyo qualification ya mbee. Yes. Ya show. Hosting. Course. Wona mwalikana. Otherwise, vai kĩndũ kĩngĩ ona ũketha wĩ best yaka. Na ũla mwĩ nake mũyũlikana. Best yaku ndĩ, ndũsĩ deliver. Deliver. O, yu letha nĩ ta, ngwenye nĩ comment. Ũkethĩa ũla nũkũsi, nake tũyũlikana. No kana nĩ Jesu lake yĩ ũmatiani. Magoa. Ala nĩ mathĩmba. Ũkenda, wenda kuona thekete. Matha nũneenete ũndũ ũmwe. Lakini nĩ ũndũ wa First of all, Nĩmũka ndĩsĩ nũla na kwa ndĩsĩ maybe. Nũla nĩ nani? Bro, nĩnethaa nake vaa nĩ department ya news. Nĩsio mũkũlye. Kwani nũndũ mwana ekalaa kĩvĩndĩ eta mũndũ atatheka. Nũndũ saa syonthe wĩsilya nĩ ũthani kũkona kana kĩla kana kana. But yeah, very serious. Na nona kuna praise and worship. Ya ina worship. Ino ya, worship wamba ũthũkya sula zaidi yondo ya. Ni we. So, no matter you, talent ya comedy. Na yu nekala nĩ mũsyaiti. Nekala nĩ mũsyaiti. Nekala nĩ mũsomo matu. Saidi ndio ndio kwa nyumba yake. Nake inyatya. Wa yuyu mũndũ ũla mũkwetha nake. Ndilikana, by the way, no inyuĩ, no inyuĩ mũno. Inyuĩ neethiwe kw'o mbodro. Yeah. Ala matesĩ. Yu newa, timu ĩla ũkwĩthĩwa ũka nayo. Nĩkũlye, ũkĩ sawa, lakini mati. No, by the way, na comedy. Mũndũ wa mbee. Wa listener waku wa mbee. No, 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 no. You are always running my God. Ũmũthangi. Ũmũthangi. Sule tuma. Anyway, ndio sawa. Nĩ experience yo, by the way, no. Kĩla kĩla kĩ important nĩ kuelewa mjanja ile, kuelewa Jarvis ile. Mwamina kuelewana. Paira ve thĩna. Kwoou, kuma ĩla twambĩĩie ũthũkũma ĩmwe, ĩla ũtonya kwasya ta weakness nene yakwa nĩyo. Weakness. Kĩndũ wenda nĩ vĩndũ yu tũithi na mbee. Well, so far so good. Kĩla no kwenda ũvĩndũa nĩ sula na nĩ vĩndũ. No, nĩ kĩndũ kĩla nĩthĩnanĩte na team. Wewe tuo nĩ team. Team mpaka etha wĩ ĩũlũ ũkatheea. Mũkatata kwanana. Na no kĩndũ kyaĩle ũsiwe mpaka nĩ ethukĩĩsya maitũ na sisi. Nĩsyo mũndũ ũsu Bonaventure. Ve mũndũ ũkwĩthukĩĩsya wa mũndũ. Akuona Bonaventure kwake ti ũthandĩke mwako la wake. No. Sure, sure. No. Lakini ũkaelezea kĩla mũndũ savalĩ yake. Na kuelezea vala umĩte. Ũkaelezea, for example, nĩwathi internship kũndũ kũngĩ, wathi wamba kwĩ committee ku, wathũkũma, wekala myei twanze, kwa ngelekany'o, nambie ũthi na kũu KBC, nekala myei nana ũithũkũma kwa vate kũekwa nenda kũkoma. Ũkathi kũndũ kotini na makũmbĩwa. Ĩĩ, ũkathi kũndũ kũngĩ, ũkathi ũke committee. Nakwĩa nambĩĩsye internship, nakũna internship, nakundi okũla navĩte nathia, noka natika field ĩrĩ, ripoti nini, mpaka kotini, na kotini, ndese kotini, kwĩka wata kana kwĩta kawa na wĩka ata, ũkathi ũkamanya experience yaku, mpaka ũkambata, ũkambata. Ũu nthĩnĩ wa maisha ma kĩla mũthenya, wĩthaa lazima wambĩĩe. Nĩ step by step. Nĩ step, lakini nililikana, lakini naandĩkwa ledioni. Nĩnjaĩwa. Myei thanthatũ. Na ti intern. Kũete kĩpindi. Mana manana. Nũndũ yu, nĩ kana ethukĩĩsya na andũ aa mekwana. No mona ĩmwe maikũlya ũtonya kwĩthathiania ata. Yu no sya mũsũngĩa. Nũndũ ona kũndũ ese we. Sure. So, you just kĩta kwambĩĩa ũtambia. Ambĩĩa process. No yĩtĩkĩla ĩ process ĩ guide. Wasũngũa. Yĩtĩkĩla, no imanya ndwĩsosa kwa wĩthũkũmana. Yĩũka ũkethĩa kambuni nĩ ya mwene. Na ĩndĩ nĩtwamina myaka 10 ta Athiani, twambĩĩa myaka ĩngĩ 10 na twĩkwate twĩtha na myaka ĩngĩ mingangĩ kũsonga na mbee. Na ĩndĩ kwaku we, mwĩthukĩĩsya witũ, we ũtũsyaĩĩsye, kĩla tũtonya kwasya nĩ kũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũkwata mbau kwa kũsakũa Athiani kwĩthĩa nekyo kĩsese kyaku, naitũ twĩkwatha mũĩkĩ ũsu ũtwonetye, naitũ tũyĩũvalũkya. Nĩtũkũenda ĩndĩ na kũũtanĩthya, kũũsomethya, kũũmanyĩthya, na kũtuma mũthenya waku wĩthĩwa wĩ mũseo. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, nĩtwamina myaka 10 kuma kĩsese kĩĩ kya Athiani kyambĩĩa, na tũtũngaa mũvea nũndũ nũtũkwete mbau kũvika vau ĩndĩ tũvikĩte, na twĩambĩĩsya myaka ĩngĩ 10 kũthi na mbee. Kĩla tũtonya ũkwatha nĩ kana nĩtũkũendeea na kũkũetea maũndũ ala wĩw'aa maikiita ngoo yaku, kũũsomethya, kũũmanyĩthya, kũũtanĩthya, kũũsalukĩlya na kũũthianĩa, nĩ kenda wĩthe nĩwekala wĩsĩ kĩla kĩendee. Nyie nĩtawa Bonaventure Mutinda, wende w'o mbĩtaa Boni, mũtumĩa wa Kĩkamba ũla wĩsĩ kana ngũkũ ya kĩvĩsĩ yĩvesya matumbĩ kũtinda ĩtũkĩlangĩlw'a. Na ĩndĩ nĩkũendea ũima wa mwĩĩ na ĩvinda ĩseo. Ngai nĩethe na actually, Athiani nĩ brand, na yĩ brand ĩkwatĩĩawa nĩ listener. Mwĩthukĩĩsya first of all, na clients aya matũeteae mawĩa, ala matũkwatĩĩaa, whatever, whatever ũkyangĩaa Athiani kwĩtha yĩvo. God bless you and I wish you all the best. Nyie nĩtawa Mũkamba Mũjanja. God bless you. Na ĩndĩ nyie mwĩthukĩĩsya ngalĩkonĩ ya maũvoo, nĩenda ũkwatha kana tũendee na kũũthianĩa, tũendee na kũũtavya kĩla kĩendee na kũvinyĩa mwene nthĩ. Na lilikana kana twĩ na maripota maitũ nthĩnĩ wa ground, ĩkĩĩthya kana nĩwamanya na maripota maitũ, wetha ve na maũvoo ũkwatene naitũ nthĩnĩ wa kĩla kĩsio, ĩmwe kĩsio twĩ na ripota, ũkona twĩ na mbaka ona Mombasa, Taita Taveta, ngalĩko sya Mwingi, Kitui, Masakũ, Makueni, kĩla vandũ. Na twĩkwatha kana nthĩnĩ wa nyũmba ya maũvoo mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya nũũmanya kyonthe ithyĩ ma Athiani tũkwĩaa nĩ ithyĩ tũthianĩaa ĩ mbaĩ. Kwoou we nĩwe ithyĩ na ithyĩ nithyĩ we. Kwoou endeea na tũkwatĩlĩĩla na ngalĩkonĩ ya maũvoo nĩtũkũendeea na kũũthianĩa. Yĩtawa Itho ya Athiani. Nyie nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka.